Dihantam angin kencang bangunan porak-poranda. Jangan lupa like, subscribe, dan aktifkan notifikasi. Satu bangunan setengah jadi di bagian tepi Sungai Mentaya di Jalan Baamang 1, Kecamatan Baamang, Kabupaten Kota Waringin Timur, roboh ketika dihantam tiupan angin kencang pada Selasa 4 Mei 2021, sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia Barat. Ketua RT 02 Baamang Tengah Muhammad Nasir mengatakan, bangunan tersebut roboh setelah dihantam angin kencang yang terjadi seiring hujan deras yang terjadi saat itu. Akibatnya, kondisi Jalan Baamang 1 tertutup material bangunan yang berbahan kayu dari bangunan yang diketahui milik Budiman atau Koteng tersebut. Beruntung, tak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut. Hanya seorang pekerja bangunan mengalami syok karena kejadian tersebut, sehingga diberikan perawatan di RSUD Dr. Murjani Sampit. Maya, untuk Tabingan TV.